قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Садагъа, къардашларым, сыйлы зат, айрокъда бу Ражаб ай, бу сыйлы айларда. Садагъа, гьали, масала учун, сиз барыгъыз да, Аллагьгъа шюкюр, арив садагъалар этесиз межитлеге, мадрасалагъа. Этген садагъаларыгъызны къабул этсин, я Аллагь. Юртдагъы жагьиллер, айрокъда эки якъда турагъанлар бар, Россияда турагъанлар бар, Сибирде турагъанлар бар. Шоланы хыйлыларыны тилеви болгъан эди магъа, хыйлы болай шону тилейгени. Я шу биз гелип садагъа этмеге де болмайбыз. Бир счёт ачып, мадрасаны атындан бир отдельный биревню счёт ачып, банковский, шогъар биз садагъа этмеге бизге де бир онгай берсенг деп айтып, шолай тилейгенлер бар эди. Шогъар гёре тюнегюн ахшам шулай мадраса бизге банковский счёт да ачып, шону бары да интернетлеге, бары да ерлеге де салгъанбыз. Олай зат этген заманда адамлар англамайгъанлыгъындан нече тюрлю кюйде сёйлеп гюнагьгъа гирип къала, къардашлар. Шо этилинген, сизге англатма сюемен, сорайгъанлар да болду бугюн. Шо этилинген кёбюсю бизин авлетлер, бизин юрт агьлюбюз. Гьалиги алда турмай Магьачкъалада турагъанлары бар, Москва, Питерде турагъанлары бар, Сибирде, заграницада турагъанлары бар. Шолар бары да бизин къаныбыз, бизин жаныбыз, бизин юртлуларыбыз шолар барысы да, къардашлар. Шолагъа бир яхшылыкъ болса, Аллагь, гьалиги алда бир адам бир уьстюнлюкге етишген десе, мисал учун, мен шогъар сююнемен. Сиз де сююнесиз деп эсиме геле. Бусурмангъа болгъан яхшылыкъгъа сююнмеге тарыкъ саялы. Шоланы бирине бир къыйынлыкъ болса, шогъар мен къайгъыраман, дуа этебиз биз. Шолай болмагъа да тарыкъ бусурманлар. Шолай сиз эшитгенсиз кёп, этген садагъа 70 тюрлю балагьны алдында токътай, къардашлар. Олар бары да, бирлери КамАЗлар гьайдай, бирлери бары да къазанмакъ учун машинлени уьстюнде, бирлери бир опасный ишлерде ишлей. Шолар да садагъалар этип, шоланы да садагъа этип, шолай балагьлардан Аллагь сакъласын деп айтып, шолагъа шо онгайлыкъ берилмек учун этилинген шо банковский счётлар, счёт ачылгъанлыгъы мадрасагъа. Мадраса, сиз билесиз, гьафиз школабызны, гьафиз яшларыбызны кёп ягъын, Аллагь рази болгъур, барын да деп айтма ярай, Халимат гьажи сакълап тура. Гьафиз школадан къайры да мадрасабызда бизин дагъы да беш учителибиз бар, юртдан гелеген яшланы охутуп турагъан. Завхоз бар дегенлей, завуч бар дегенлей, уборщица бар дегенлей, шолагъа сизин жамаатны кёмеги булан, аз-маз буса да айлыкълар берип, шоланы биз сакълап турабыз, къардашлар. Адамлар индемей турса, эсине геле, бары зат тегиш, бек арив юрюле деп айтып. Йыламаса, аявлу анасы оьзюню баласына эмчек бермейген кюй бола. Бир-бир айлар бола, муна межитники де болуп тура шолай, мадрасаныки де болуп тура, ишлейген моллалагъа, мадрасагъа дарс береген мударрислеге зарплата берип болмайгъан айларыбыз бола. Бермесек де, олар Аллагь учун ишлежек, къардашлар, огъар сёз ёкъ. Биз де ишлежекбиз, бар халкъ да ишлежек. Тек оланы да ожакълары бар. Оланы да уьюндеги агьлюсю, яшлары языкъ болма ярамай. Шо саялы сизден тилев, дагъы да кёмеклешип, муна гёресиз, шу сыйлы айларда сама оьлюлерибизге зикру этип, шунда, мисал учун, эсгериле атлары, олар паланча оьзюню атасы анасына зикру этдирди деп айта. Шунда этген зикру болуп, мадрасада этген зикру болуп, гьафизлер охугъан Къуранлар болуп, бизин аталарыбызгъа шо етише, къардашлар. Мени атамны къабуруна уллу нур булакъ болуп, мен этген шо, этдирген зикру болуп, этген дуаларым агъылып гелеген заманда, ону бир Агьматны къабуру къуп-къуру буса, къардашлар, о Агьматны эсине гелир чи, я шу адам йимик мени де артымда авлетлерим къалгъан эди, магъа бир зат да гелмей къала деп айтып, шо оьлюп пашман болуп, къардашлар. Шо саялы оьлюлерибизни де ойлашмагъа тарыкъбыз. Биз де танавубузну къаплап, шо салкъын топуракъда ятгъынча, къардашлар. Зикрулар этдиртейик оьлгенлерибизге. Биз эркин ерлердебиз бу сагьат, олар тар ерлерде. Дагъы затны айтмай, къардашлар, менден башлап барыбыз да интернетге 300 манат айда салабыз. Кёбюбюз, барыбыз демеймен, 90 процент халкъ деп айтма къоркъмасман мен. Шу 300 манат интернетге салагъан заманда къырыйында счёт бар. 300 манат мадрасагъа, муталимлеге де салсакъ, шо садагъа болур. Бизден де, бизин агьлю-авлетлерибизден де балагь гери урулду деп айтма ярай, къардашлар. Шо саялы, къардашларым, гелигиз, бизин эсибизге геле буса, оьзлюгюнден ислам дин бизге Дагъыстангъа гелгенде биз хаталыбыз, къардашлар. Булай сборлар этмек, садагъа беригиз деп айтмакълыкъ менден чыкъгъан зат тюгюл, Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген зат. Она охугъанлар гёре, байрам намазлары болуп, шо жамаат жыйылгъан ерде Пайхаммар айта болгъан: «Кёмек этигиз, къазаватгъа барма тарыкъбыз, кёмек этигиз, пакъыр-мискинлени минме аты ёкъ, къолунда къылычы ёкъ», — деп айтып насигьат этген Пайхаммар алайгьиссалам. Бары да халкъ писип тура болгъан, атылып туруп, Али асгьаба айтгъан, Осман асгьаба айтгъан: «Ола, мен 100 атны къылыч да беремен, гюбе де беремен, онгарма да онгараман», — деп айтып. А Пайхаммар юреги ачылып, рази болуп: «Аллагь рази болсун, олтур», — деген. Дагъы да ким бола деп айтып, дагъы да сёйлеген. Токътамагъан чы Пайхаммар. Атылып гьакъында Осман асгьаба айтгъан: «Бир дагъы затны онгармайман. Ат да беремен, ер де беремен, гюбе де беремен, къылыч да беремен, охча да беремен», — деп айтгъан. Экинчи 100-ню. О вакъти багьа чы атлар, учуз да, амма гьалиги джип машинлени орнундагъы зараллар. Пайхаммар: «Олтур, Аллагь рази болсун сагъа», — деген. Дагъы да сёйлеген Пайхаммар, неге етишмей эди. Къазаватгъа 300 адам сама ат не болмаса, капирлер геле тура, чыгъып боламы да къазаватгъа? Дюр, дагъы да сёйлеген Пайхаммар, атылып туруп Осман асгьаба айтгъан: «Бир дагъы 100-ню беремен, я Расулаллагь», — деп айтгъан. Она шолай чомарт уланланы чомартлыгъындан, къардашлар, бизге бугюн ислам дин шунда гелген, къардашлар. Эс тапдырмаса, айтмаса, этмей адамлар. Эс тапдырагъан саялы, Ислам гьажи айтса да, биз айтсакъ да, къардашлар, биревню кисасына гючден де сугъулмайбыз. Намусубузгъа тийип де айтмайбыз. Болагъан зат этигиз деп айтып айтсакъ тюгюл эсе, къардашлар. Бугюнгю къазаватыбыз бизин не затдыр? Яшлар охутмакъ, оьсюп гелеген поколенияны тарбияламакъ, шогъар ортакъчылыкъ этмек, бугюн бизин шодур къазаватыбыз, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин. Бирлешип, бир болуп, мадрасаланы да, межитлени де юрютюп, бизин Халимбек авулдагъы динибизни алгъа теберип, оьсюп гелеген яшланы арасында анашист де болмасын, насилщик де болмасын, адилсиз де болмасын, ата-анагъа къарувлу яшлар да болмасын, оьсюп гелеген яшларыбыз бизин бир малайиклер йимик, бир динли яшлар болуп оьсеген кюйде барыбыз да бирлешип ишлемеге Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.